Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Yalvbán nø angwà nár 13 nár lvbán vbì ni svng gùng bǿshà. Dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 1 ciq kèní 8 ciq vdùng taqkèní íe. Hí wv̄rshì vsvng dvbā nò we. Wekvt Yesu nø gungshí tiqgø̀m taq zv́ngshì dá ngí kupa svng léshì nø ang vdè móng svng tuq ráì. Ku hí wv̄r vzø̀mshì vsvng tiq gø chà taq vyā lò nø Yesu yv́ng svng angmaqí baqatnà. Angmaq kv́mnøt svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt hí wv̄rshì pè svng ngàcèá shaqshaq wa èvl nà mvrà chutna bǿngà a lòe. Weyv́ng dvrá shvrarì tiqmaq nø angmaq nøt taq yapè nø shǿn màdu we kà shø̀ne wa dvda mòe. Angmaqí wedø dvda mò we svng Yesuí shá bǿà rvt namaq nøt taq pàwá mvgvm we dèdvmnønge. Nà mvrà chutna bǿngà èa lò kà nvng èkungshì nø èdìvm èa lò kà yakàní kakàté shín yòr ma. Iwe vsvng angcè pè ngà nø rvgaq tø̀mø mvrà chutnalv́m vmíng vkv́ng vl we namaq svng shá dvzv́rlv́m íe a lò nø angí hí wv̄rshì pè svng èkungshì nà pvlu èbaqshì nø nà chø̀m svng èlo a lòe. Wekvt wepè cøtkungshì nø ang chø̀m svng loá mì. Vsvng loksukrìí welòng yv̀ng bǿà kvt dvdvm vtiqá mì nø vsvng kaq yadv́ngte ring we vmíng vkv́ng zipè Gvray kaq shvri ngòe. Vpǿì we vnvm chvngmaq yadang svng dvdvm nø za vsvng tiq gǿ kaq svng èyv̀ng lú ngò dvgvp zì lvjá nga nìnø zǿme waì nø ká mìe. Iwe shóngnøt vjàng laqyà nònggùng kùngà taqkèní tubùm dvzøm dvbvng we mvvl vpnúngshì we mvvl nìnø zagǿ nø zǿmlv́m mvvl wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Jø̀ngjǿng ni nònggùng kùngà vjàng laqyà shóngnøt vjø̀ng vlǿmshì we kv́mnøt ni zìróng mø̀í nìnø zìshvra maq kaq shøl nø lvjá nga kvt wa zǿm we íe. Wepadø tiq taq nøngmaqò pvlàcè shagóng taq gø tiqkvtkvt Sataní dvløt gvzv̀m we shvnip shvnar we záyv̀ng dvjv́ng zø̀nglì rì angpv̀npv̀n vhǿmshìe. Vkvt dø vhǿmshì ra dvgvp pà gø wá lú nò pè Gvray kaq nv̀mlat taq gv̀l nø vlǿmshì weí kv́mlv́m nø gvzà vchaknge wa lòng svng shvdv́me. Vní taq zagǿ mvdv̀m kv́mnøt vlǿmshì we shóngnøt vjàng laqyà rì taqkèní vpnúngshì nø dvzøm taq sórí røtním dvbvng we vjú røtkà dang vrv̀m taq gø Gvrayí nø zø̀àe, táàe. We vdùng taqø Vkàngpè Yesu Kristu kaq svng vlǿmshì nø ang bø̀ng svng vchàng nø Gvray dvgùng shvring lúnlv́m kv́mnøt pvlàcè nònggùng kùngà lushì nø shvkse wáshì lúnlv́m ang móngdàn dvshé lúnlv́m shèdǿ mìe. Dèká mì we lvmik gv̀mlà mvshǿl íe. Shvngbeí Gvray yv́ng kèní shiqshà mòngzø̀l we jéjú rì vtoshì laq lú ni shvngbe svng oqà.